Yo, ladies and gentlemen, mesdames et messieurs, mabibi na mabwana, karibu cyane mu kiganiro turashoboye. Ndasubiye kubaramutsa nongera ndabaha ikaze muri kino kiganiro kidasanzwe. Iyi Nuja Entertainment namba turakora subscribe uyikore kugira ngo tujane mu biganiro by'umuziki. Hano tuganira ibintu vya loisir gusa, ibintu by'imyidagaduro mu madomene yose. So wamaze kunyumva ni Jamal for the MC Voice of the Money, Mike Masterpiece Keeper, Motivation Champion Ntori yatoje. Umaze kubona bano bantu hano kuri screen ucabibaza ati mbega giye kubavuga iki. Hari byinshi mutamenye biriko birategurwa kwa bajama novuga ngo bano bajama uburyo bariko barakoramwo nibwo tugira turabemwo nino myaka novuga ngo itati heze bariko barakora mbega ibiharuro vyabo bimeze gute nivyo tugira turabe. So asseyez-vous confortablement et c'est parti. Nuko rero ni reka tutangure kuri hano bajama bahoze bagize umugwi We Love Muzika kabisa. Murazi ko yari ni Melanin Bo hamwe na DJ Fernando. Tugarutse gato bakiri muri DB Entertainment yari irongowe n'uwitwa Don Bright. Yarasanzwe novuga ngo arongoye DB Entertainment, novuga ngo lebo bari barimwo, ariko ubu tuvugana DB Entertainment ntirikirakora kandi nta n'umuririmbyi n'umwarimu. So nibaza ko We Love Muzika sasikiza bayaciye novuga ngo iyo DB Entertainment yaciye ibarokrita ibasinyisha amasezerano. Muravyibuka ko bari basinye novuga ngo amasezerano y'imyaka 5, ariko imyaka 5 muribuka ko yabananiye gupatienta hajamwe ibintu vy'induru n'iki. Aba bajama baravuga ati ibi bintu n'ivyo twabivamo kubera ko babona bakora ibikorwa vyinshi muga amafaranga ntibayabona. Muravyibuka imvururu zahabaye ntitwe zigaruka ko iyo ni rapere nyene tuko turagira muntu mbere yo gushika ku kintu runaka novuga ngo twabateguriye no munsi. Urumva rero baravamwo barakleya YouTube yabo yari yitwa iyindi YouTube yari iri apa ya iyo bakorera kuri DB Entertainment bayita We Love Muzika. Bamaze novuga kuba banayikreya barakora YouTube barayifuta kubera byari bikiri mu matati baraba mu bihe novuga ngo bitoroshe, ariko nagira ndakwibutse ibihe byose barimo bagumye bakora umuziki mwiza kandi umeze neza. Murazibuka za Malo za Jana nanje n'izindi nyinshi zagiye zikunda za Jalo n'iki bamaze kuvamwo donc bamaze kubiba iyo YouTube bamaze kuyifuta bongera bagira n'iyindi ariyo iriko ibikorwa vya We Love Muzika gushika kuno munsi. La nibaza ko ali last month niho yaga ibicishije mu gitiramo yanga bireri novuga ngo yari yabatumijeko mwarabibonye biza kuba biba content kubamenyesha makuru ndetse no kuba content creator bavuga ko ari novuga ngo bavuga ko We Love Muzika igiye kubigaruka, ariko gushikina munsi ntiturabona na signale yerekana ko We Love Muzika igiye kubigaruka kubera ko ugaragaje kubaza umwe muri bo bakubwira ati twebwe tumeze neza cyane nta makimbirane namwe ahari, ariko ugaragaje kuraba tubaze cyangwa se comportment usanga bariko baragira mu gihe bahuriye mu kintu. Nagira ndakwibutse DJ Fernando igihe atwaye novuga ngo Isanganiro Award murazi byari bitangwe gucumbagira, ariko Melanin Bo mwibuka ko yagiye kumushigikira kandi kijya gihe byari byamaze kuba official ko mu gihe We Love Muzika bayihaye deal wadiringa n'umwe waradealinga na Fernando ukadiringa na Melanin Bo. Urumva ibiharuro n'ivyaba bisa n'ibiganiro n'ivyaba bisa na contract ntiyabisa. Rero gushika kuno munsi reka mvuge ko abaririmbyi bameze neza ugaragaje kuraba aho bavuye naho bageze vraiment ni intambuko novuga idasanzwe kubera ko ino munsi bamwe baba bafise amazina bafise ivyo bamaze kubaka novuga mu mitima y'abantu babakunda, mu mitima y'abantu basanzwe bakurikina entertainment buri cy'abantu bakunda umuziki w'u Burundi bafise ico bamaze kuba bubaka. Ino munsi kuba ufise fan base ni ikintu gikomeye. Melanin Bo nubundi yarapambanye nuba aracapambana hakunda kugaruka insolite ko akunda gusana indirimbo ziri muri melody imwe abantu bagaca bavuga ati turavuye
baravuga ati turavuyemo. Fernando aherutse kubasohora indirimbo Shimomana haraitse nka demo ubu tuvugana yibera hagati mu gihugu, umuririmbyi wo hagati mu gihugu ntibishobora gukunda, hari ibintu bidasa. Yego akunda kuvuga ati je vraiment mbere n'ibintu vya music ndabijamo ofisi ihangiro, mukigiro ihangiro ereka umuririmbyi ubu tuvugana mu gisagara ca Gitega, aba mu gisagara cyo mu Gitega. Rero niyo ariko novuga ngo abandaniza ubuzima bw'umuziki, ariko hari ibintu bidashobora gukunda uri mu artist, bisaba kuba uri ahantu, kuko nta muririmbyi ashobora kuvuma Jesse ndamubona atari mu gisagara cyabuze, ntawe ndabona. Uwo muntu rero yagiye kuba inyuma y'igisagara burya nawe nyene bizoba mu bintu bidestabiliza fan base hamwe novuga ngo n'umuziki we, kubera ko ugerageje kuraba mu Gitega gaho harabera amasho kandi manini kandi menshi. Hariho difference mu gihe uri kurakorera mu gisagara gikuru, reka tuvuge Gitega kari ya kabiri base, mugabo hari ibintu usanga biri très différent, urumva hari ibintu usanga biri très différent. So nabana bajama rero gushika kuri no mwanya je ngira mvuga ati barasubiye inyuma, kubera ko uburyo bariko barakora mu mwaka uheze si cyo kimwe niko bariko bakoze mu wese. Donc mu mwaka wa 2024 mu mwaka wa 2024 baragaragaye sana, muga 2025 ntibagaragaye cyane kubera ko novuga uburyo batagaragayemo vyatumye basubira inyuma mu buryo, kubera abafana ntibamenyera. Ino musi barashobora kuba bagukunda kandi ubibona, mugabo ukabona bihindutse kukanya. Ariko nabaririmbyi beza ntaworeka kukivuga, nabaririmbyi novuga ngo bafise ico bamaze muri industry musical di Burundi, kandi n'abantu bafise igikundiro n'ubasuye kaja hamwe bagakora ibintu vyogenda neza cyane. So hari n'undi muririmbyi yitwa Madiba classic, novuga ngo no tusubiye inyuma komera rapper, uraziko yari muririmbyi yafashwa na mzee wiwe amaze gupfa, aramera nyene nk'uhungabana bivanye nuko urumva umuntu yahora gufasha avuyemwo, urumva urasubira inyuma gato. Ariko ni numwe mu baririmbyi bameze neza cyane, abaririmbyi bazi ico gukora kandi abaririmbyi bari professionnel. Ino musi burashaka kuba mutamubona mu masho, ariko ni umuririmbyi nakubwira ko ari umuririmbyi usanga bari cool, bafise look ya bien, ari umuririmbyi aririmba neza. La fois yari yasohoye indirimbo yitwa Zoom, kuca kuyiraba kuri YouTube ni uruhusha rw'umuntu wari wese, ariko kutayiraba ni cyaha cy'inyanduru. Asirize ko yasohoye indirimbo yitwa Zoom. Bantu b'Imana, uno musore ndabona abantu benshi ntibariko baramuha umwanya, ni nk'aba ba Benturo ariko arakora cyane, ariko abantu ntibariko baramuha umwanya. Madiba classic karakora ku rugezo rw'uko akora indirimbo mpaka ukimwumva bwa mbere uvuga ati c'est impossible, ubu umurundi vraiment so umurundi. Muze mwumvize indirimbo Zoom aherutse kubasohora, abantu ntibariko baramuha umwanya. Ofite na Madiba classic ntari public sana kunani kuri réseaux sociaux. Ikintu cyambere manza fan base umanza ukayubakira kuri réseaux sociaux kugira ngo bikunde. Rero abantu ntibariko baramuha umwanya, ama company ariko aramubona, abantu novuga neza na neza basanze bategura ibitabo ntibariko baramubona. Igitaramo Neza amaze gukora cyari big yari cyo bita Dundambuja FM, bariko barakora anniversaire ya Diza, bariko barakora hari kuri ETS Kamenge, ntihamerutse kubona akora show nini. Urumva ko ari ibintu bese umu artiste babaye gute mu gihe atari karakora amashow. Umu artiste ko ari umuntu adandaza ivyiwe, ese umuteko muramwiza mu cyamabaza kabaguye. Rero navuga ngo ikintu cyama company bamwe bariko barikebuka ko tugize tubona mu masho kare muri show wasanga aba sponsor ari umwe cye babiri, ariko urasanga ku mabande hora ariko nk'aba sponsor nka 20. Urumva n'ikintu cyo kwishimira. Rero mubakunde, mubaha umwanya, bameze neza cyane kandi barakora vyiza cyane. So ese nawe ubona gute bano basore bariko bano basore bano ba Melon Boy na ba DJ Fernando no Madiba classic? Ese ko babona mu mwaka weze mu myaka 2 heze niko kibabona? Inyisho ni muri comment tuje. Murakoze cyane, mwakoze kubana nanje. Yari Jamon Freedom Voice of the Money Masterpiece Keeper Motivation Champion Toje Animal Audizer. Yari Nuja Entertainment n'abatako cross probably kore tuze dusubire mu bindi biganiro bigiye bitandukanye no kuri Nuja Entertainment.
ciao ciao.